ꯑꯇꯩ ꯈꯔ ꯆꯠꯆꯗꯦ ꯕꯣꯔꯥꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯔꯥꯁꯦ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯔ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯁꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯕꯣꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦ ꯕꯣꯔꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯔꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ 그게 너무 보이다. 당신 노이드디. Sam Hoy. Yam nung ning ra. Ay se faz abra. Kena tu. Yam nung ning e. Ay se faz abra ba. Fazer. Faz abra bene. Se faz abra ba. Kena tu. Faz abra bene. Keno. Fazer. ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯌꯥꯝꯗꯦ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯑ ꯆꯠꯈꯤꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ Ganja bora ni sida. Ngasi Sibartiniko. Ibu bi, nang lady si ganja bora, soy orang ni. Jadi ganja bora ni ne. Ibu bi, nang terus kuzi cukup jadi. Satu, lo jatuh. Ayo sadi hawa kali ni. Satu.